Ilo 11 March 2026 yuma, holo ngolu Sita dolung dam tomana party e gidung hila, holo anti dam movement ko dudung. Holo ngoluk legang ngol dolung he itung, dolu holo 17 times ko dam tomang emla ngol meeting am ibo hito. Delo inam lo ngoluk ke holo, pangin ADC kom homoi ko ato delo kom ngol 100% tomang. Delo ngoluk ke Siang district DC kom boleng lokke kom ato delo kom ngol 100% tomang. Delo rolo bulu group kon party system lok ila. MOU idang naikan, taiye de ngolu, ma agom lubo hula duka, emla. 19 February 2026 lo ngo circular ko molen tongo dolung ngolu welfare president e. Dem tatke la bulu 23 February 2026 lo dolu hol imang dem kom boleng lo enna MOU sign tom tatdung. Inama delo kaname dolu lok ane abuam metula. Ome o, ame ngame na ko kídíng. Ame lunom la. 2,50,000 paye emla duda. Enmun gene ke ila. Sign dolung adem 5,500 e bitom tatdung. Ila ngolu 23 udela ngolu meeting am. Ila idok udelo bulu me lubom name bulu. Ngolu, ngolu imem to emla dem petom lukai ngolu bulu me. Nolu imem to emla kagos ko withdrawal letter ko nolu prepare toka emla ngolu huak lo warning bila metung. Inama hilo ekom bulu he atung. Out of 84 house lok ke 58 house sign kai emla lutung. Idola de medung. Ngolu huak lo household am kanam 69 household PFR MOU akon koma la dudung. De buluk ke de takam de kum lo ke ini huak kom bulu ke oma uam lanam lunom nam kídí lok ana abu ain na dudung damam tomang. Iname ngolu huak lo eko ngoluk Sita dolunge 70%, 80% de dam tomang bul party system lok minister luri kina kídínge. Mane anyong ahong ko sign ne ke katung, aro huak lo ekom de ngolu sign na de ngolu dolunge kaem iye di ibo enama ngolu. De ila juka ngolu point leru hinam lo ngolu. Tabunge sign bi hinam lo ibo huye emna ngolu lula dudung huak lo ekom. Deloke hui kanam hui takam hui sacrifice, ayu yamongam hui ne monam toye kina, moye kina takam. Iname, delo ngol huak lo ekom hui tange mane 80% e. Dam against la dudung, MOU sign maye. De ngoluk Sita dolung ke huak ke, yebom name hui ne mone to hui nam lok ke. Good evening, friends, and good evening, everyone. So tonight, on 11th March 2026, we are gathered here in this Gumin Soin Dere. In English, we call it Village Council Community Hall. Any decision regarding the land, river, forest, water, everything has to be decided in the Gumin Soin Dere, in the community hall. So on the 21 February 2026, the last month, group of people from Sitang went to DC office, DC Bungalow, DC IB in Boleng, and they did the MOU signature with the government of Arunachal Pradesh. So that was constitutionally illegal and it's constitutionally invalid. Why? Because real people who has to do the signature are present here. The 80% of the villagers of Sitang, they are here and they have given the clarification by our elder. So our elders tonight in Sitang on 11 March 2026, they have gathered here to tell the world about the reality about the MOU signed between the government of Arunachal Pradesh and the Sitang village. He ngoluke dam lega he ngolu menying ke 20 September ai 2025 longe deloke buluk signature inam de bulu yonam itu ngoluk dere holo Ngolum meeting ibo ala imang. Bulu abar la hub laru la sorkari lok ila delok keyang ko kídíngeme anak we anti dam edu mutula keyang ko kídíngeme abar bi ala signature imola. Dere ho imang ingko ingko lodi itone, Itanagar lodi itone, ma ingko ingko lodi itone. En hub group la bulu, de ena itone. De ingko man, buluk ke de piona magire, delok ke, keyang ko itung nguluk, anak we ho anti dam edudung, keyang ko kídíngem, abar bi ala, abar bi tula, keyang ko de abar ka bala signature dem itune na bulukom asli lo mane, ingko man na, dam dem to mane na. De ngulu reject dung mane de ngulu ingko lo. Dere ho final ala ato imanam dem ngulu reject dung, government e idokom dem accept pe lagi mangan de namu. So good evening, everyone. Tonight it's 10th March 2026. So last year, 2025, 20 September, so group of people from the Parong village went to Itanagar capital city and they signed an MOU of PFR with the government of Arunachal Pradesh. Actually, they did not represent the people of Parong. So tonight, the villagers of Parong, along with their Kebang Abos, the village council, they have summoned in this Kebang Dere, and then they have decided and they have given their final consent. That is, they won't accept the PFR and PFR activities such as data collection, survey, drilling activities, as well as the people of Parong have decided, the villagers have decided not to go with the Siang Upper Multipurpose Project. So that's the final decision on 10th March 2026. Thank you. Silo March poloke 10 tarikh, bagi dolu holo, dam legape nolum kaala dolung ame, sorkari ba government ingkitaudun ya, ba project, company ingkidun nam lega ngolu yetonam lokera de loke ngolu de nam mane kostola dudung baginga. Inam ngolu atirung kinmang, mane hupak loike kom ngolum mane sorkar he yet he laidung. Inam ngolu हम लोग बेगिन का तरफ से हम लोग आज तक हम लोग का कोई हम लोग को अवेयरनेस अपना नाम गौर में तो आज तक किया नहीं है, जानता है भगवान। तो इसलिए आज हम लोग जितना गांव से तो 37 MOU signet करने वाला तो है, लेकिन यहाँ बस्ती में आके नहीं किया है, इसलिए हम लोग बहुत दुखी का बात है। हम लोग इतना भी अभी दबा हुआ है, हम लोग को जैसे भी यहाँ करने से भी तो आप लोग गवर्नमेंट की तरफ से भी हम लोग को भी डिफेंस देना है, लेकिन हम लोग बिना जान पूछे हुए, जानते हुए हम लोग डैम को नहीं चाहता है। हम लोग और वो सारा हमारा सियांग को डुबाएगा तो हम लोग कहाँ जिएगा? जीने का दिल करता है, इस गांव पे हम लोग छोड़ के नहीं जा सकता है। सरकार भी हम लोग को जैसे भी प्यार होना है, हम लोग सरकार से भी अपना अनुरोध करता है, स्टेट गवर्नमेंट से भी, तो हम लोग को ये नहीं होने मत दीजिए। Inama ngolu dolung ara loda ke ngolu dolung anyone, inama ngolu ha emla, tomolimang, tolik lima la ngolu ilo lo ke koma, bagi holo, toma emla dudu namako, inama nolu buluk kom telok buluk tanda kiding paglai mulo ngolum saat bilangka togli be, inam lega ngoluk muinap, si development hi project hi aimana ko emla ngolu kadung, delok lega ngoluk tomasi, ngolum sorkar kom DC ho ya CO, dolu holo ek bar kote ngolum awareness, dekepe imilo dekepe iya, leader kiding kom ala dekepe imilo, dekepe iya, noluk hubida deke ya, emla ngolum hilo loike agom lumang ngolu luyar tete dung, ar hupak ai ngolum mana bina puse hue hupak kom ako, de dina mane police alang kula, jega lo hupak kom mane tena dubom dungkuda ngolu itna percent dung, delok lega nolu buluk kom sorkar kom ba ngolu area lo, 35 lok MLA minister ina kiding kom ngolum ayala sabi pelagi dung, CM kom sabi pelagi dung ngolu togli beli mang, सिर्फ हम नहीं है, बल्कि mane Adi Bane Takam ngolu togli bang paya, emnam lega agom dudung. Good evening, everyone. So today, we are right now here in Baging village. So Baging is a prime example of how the government is neglecting the people's voice. So the elders out here in Baging village, they have been asking the government, "When will you come and talk with us? When will you come to our village community hall that is called Dere and talk with us about the issue that is happening right now here?" Still there is time. the people of the government, the representative of the people, as well as the district administration, the DCs, they should come here and speak with the elders of Bagung and then solve this problem. If this problem continues, then it can lead to unnoticed consequences in the future. So thank you. Good evening सभी को। आज हम रियू दर्रे में सब इकट्ठे हुए हैं सियांग डैम को लेके। सो, आप लोगों ने सुना है, पिछले साल 25 जुलाई 2025 में लिखा गया है न्यूज़पेपर में, MoU signed by residents of Riew village। Riew village का रेसिडेंट ने MoU sign किया है बोला है, लेकिन अब देखिए, ये सब है रियू का रेसिडेंट्स। ईटानगर में जाके, चाउना मेन और पेमा खांडू का ऑफिस में जाके किसने सिग्नेचर किया, हमें पता नहीं, 25 जुलाई को। असली सिग्नेटरीज यहाँ पे है, असली सिग्नेचर करने वाला गांव वाले यहाँ पे है। तो ये सियांग अपर मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट का MoU sign Riew village के लोग को किसने रिप्रेजेंट किया ये? लेकिन आज रियू के बड़े लोग ने, बुजुर्ग लोग ने, कबंग आबू, सभी लोग ने मिलकर एक डिसीजन लिया और सभी को संगठन करके इस देरे कम्युनिटी हॉल में बुलाया है। Silo 9/2026 March yume iname airudo, siyum ngolu solo, Riew redang rine solo, Riew dolunge gidum sidola, solo ngolu decision koladung, iname, menyingke July 25, deloke, Riew dolungam ingkitau sie ma pe kusie, belo enna, awe, MoU sign inam de, mane ingkue, mename, ai maname de mane niyom kamang, dam de bulu, toe milo, MoU dem iye milo, Riew gida solo, Riew rine solo, takam ke, ami takam ke de, Riew dolunge tatkolo mane, luin bosila solo mane sign dem ila pe lagidung hangol MoU iye. Dem mane, dem ngolu, Riew dolunge ngol dem toling mang, de mane dem ngolu reject dung, de aimang. Iname, siyum ke si Riew rinelo. Riew dolunge gidum sidola siyum ngolu mane, MoU inam dem mane ngolu, PFR dem imo mai ngolu suak lo kom mane tomang, iname ngolu, among atop ko kom mane ngolu, kepe dak ke sim mane ngolu, tobi simang, iname ngo suak lo kom, mane ngolu, asiamo sim, yeke dak ke sim, mane ingko maye, PFR imo maye, aru dam dem toling maye, aru imo maye. Iname, silo lo, mane pebe ruludung, Riew dolunge, dam dem mane ngolu tomang, iname siyum ngolu final dung Riew redang rine lo, Riew dolunge mane ngolu dam dem imo maye, aru PFR imo maye, drilling machine test imo maye, depak, mane ngolu siyum March 9, 2026 yuma solo mane ngolu peberu, mane agomam berok ludu. तो इस MoU में आज रियू के सारे बुजुर्ग लोग आके सिग्नेचर किए हैं। तो उनका कहना है, यहाँ पे लिखा हुआ है, signature petition, community declaration, affidavit of non consent। यहाँ पे लिखा हुआ है, हम रियू के वासिया, रियू बस्ती के वासिया, अरुणाचल प्रदेश के, इस जमीन के हम पुराने जमाने से मालिक है। जंगल, नदी, पहाड़ और जितने भी रिसोर्सेस है, ये हमारा कस्टमरी लॉ और विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आते हैं। इसके बाद हमें पता चला है कि गवर्नमेंट अथॉरिटीज और प्रोजेक्ट एजेंसियां यहाँ पे सियांग गांव-गांव में आके MoU signature कर रहे हैं, जो विलेज के नियम के मुताबिक नहीं हो रहा है। इसलिए आज हम रियू के वासिया सारे डिसीजन ले रहे हैं कि इस विलेज काउंसिल में MoU signing को हम नहीं मानेंगे। DC office या ईटानगर में जाके सिग्नेचर करते हैं, वो विलेज का ऑथराइजेशन नहीं है उनको। हमारे भारतीय संविधान में जो दिया हुआ है, हम आज को अपना democratic right exercise कर रहे हैं। हमारा रिजोल्यूशन है, वो है हमारा नॉन कंसेंट, हम मानेंगे नहीं, एंड रिजेक्शन, हम रिजेक्ट करते हैं। PFR से related, pre feasibility से related, survey, drilling, investigation, data collection, photography, any activity जो सियांग डैम से रिलेटेड है, उसको हमारे रियू के कस्टमरी लैंड, हमारे ज्यूरिसडिक्शन में, हमारे बाउंड्री के भीतर में हम 1 इंच भी नहीं देंगे। इसलिए हम आज हमें सारा कलेक्टिव will आज हम सिग्नेचर करके दे रहे हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है last, very important, सबसे इंपॉर्टेंट है, ये डिक्लेरेशन जो आज सिग्नेचर हमने किया है, इसे हमें कोई भी घूसखोर नहीं दिया है, कोई भी हमें फोर्स नहीं किया है। ये हम अपने फ्री will say, हमारे अपने जमीन को हम प्यार करके, हमारे अपने आने वाले बच्चे के लिए ये जमीन को रखने के लिए हम ये सिग्नेचर अपने will say कर रहे हैं। हमें कोई दबाव नहीं है, ये हमारा फ्री will है। बस्ती रिव, डेट 9 मार्च 2006।